Atan deg Ifnayen. Atan lqelɛa Ifnayen. Atan tekker leɛca-ya. Atan, atan. Atan Ifnayen. Fi nihayet Leqṣer. Village Lqelɛa. Ad ister Rebbi, ncallah, atan amek i tekker. Donc, ay aytma, ay yessetma, ad d-rreɣ tiɣri. Ad wen-d-iniɣ, ma yella yiwen zinun yesɛan les moyens, amek ad nruḥet ad nɛawen taytmaten-a i yellan akka deg Lqelɛa, i yellan deg Ifnayen, ad nruḥet. Nekki atan avidyu-ya xedmeɣ-t-id si tɣiwant n Tmeẓrit. Donc, yal win yesɛan les moyens, win iqerben ay Ifnayen, ilaq ad iddiplasi leɛca-ya kan. Atan tura i tkemmel tezher, atan. Atan, atan tzad. Izgelli d ddexxan kan, atan tkemmel tecɛel akkit. Donc, ma yella illa win izemren ad iruḥen s les citernes n waman, ad iruḥ tura yakan uqbel ad tkemmel. Ma tessaweḍ tdiplasi-d d akessar, atan ad teḍru karita. Atan ixxamen akk ad rɣen. Tanemmirt-nwen, partajit live-ayi, tanemmirt-nwen. Mazal tezher dayi deg Uɛfut. Attan 8:25. Ur s-nezmir ara, Allah ɣaleb. Iɣleb-itt ubeḥri-ayi. A Rebbi taglak tuṣra. A Rebbi kan tessertaɣ daya.